Komrat devlet universiteti yıl-yıldan büük kuvet koyêr kaliteli uzmannarı hazırlayıp hem yardım eder onnara iş erlerini bulmaa. Bu önemli neetlän universitettä üçüncü yıl sıradan dual sisteması üüretmäk proţesindä kullanılêr, angısına görä studentlär diil sade eni bilgileri türlü zanaatlarda kablederlär, ama kullanabilerlär onnarı praktikada da. 2 yıl, 3 yılın içindä biz çalıştık, ani gençlär, angısına okuyêrlar bizim universitettä, üürenerlär, onnar gitsinnär dä işlesinnär. Üürenerlär hem işleerlär dä. Bu neyä baalı? Baalı, ani gençlär, angısına üürenerlär ikinci kurstan sora, onnarı yollêêrız işlemää şkolalara, demää, vinzavodlara, başka predpriyatiyalara, neredä onnar kendi bilimlerini, angısına kazanêrlar universitettä, onnar onnarı iştä kendinä gözlederlär. Bilgilerin kabledilmesi hem onnarın kullanılması iş erlerindä verer kolaylık studentlerä annamaa, dooru mu onnar ayırdılar kendilerinä deyni zanaatı, sayêr Sergey Zahareya. Önemli neçin? Onnar çekederlär kazanmaa ikinci yıldan üürenärkän. Onnarın strahovoy polisi olêr, onnarı orada doyurêrlar. Onnar işin sırasını üürenerlär. Da bu önemli diil sade bizim universitettä, bu önemli bizim devlet sistemasına. Bu lääzım olsun, ani biz genci hazırlarsak devletin uurunda, o genç lääzım bitirdiykän, başardıykän, o gitsin nerä? O gitsin işlemää. O gitsin çalışmaa. Büünkü gün dual sisteması üüretmäk proţesindä pedagogika hem agrar zanaatlarında başarılı giriştiriler. Gider laflaşmak, ki ekonomika hem yuridik zanaatlarını da bu sistemaya koşmaa. Sölärkän Komrat devlet universitetin bütünnä işi için Sergey Zahareya paylaştı, ki seviner ona, ani reforma üüsek okullarında, angısı Moldovada 2021-2022 üürenmäk yılın bitkisindä başladı geçirilmää, Komrat universitetinä diymedi. Buna görä universitet ileri dooru da olacek kolaylıı hazırlamaa üüsek kaliteli uzmannarı devledä. Biz dä çalışêrız ne için? Ani bizim gençlär, kimi üürener bizdä, onnar iş bulsunnar kendinä. Onnar olsunnar varlı hem sorumlu. Ozaman biz dä hodulanacez onnarı. Sevinecez, ani onnarda da oldu. Onnar da kablettilär bu devlettän bir yardım. Da o yardımı devletä vererlär geeri. Bizim insana. Çünkü bän herzaman koyêrım üüsek uura naşı. Devlet hem insan. Kim kimä taa önemli? Devlet mi insana ya da insan devletä? Herzaman biz sayêrız, ani devlet lääzım baksın insanı, insanı korusun. İnsan kendini duyarsa serbest hem dä varımlı hem sorumlu devletin içindä, ozaman o devlet kaavi. 30 yıldan zeedä, nekadar çalışêr Komrat devlet universiteti, bu kurum 15 bindän zeedä kaliteli uzman hazırladı türlü zanaatlarda. Sade bu yıl, nışannadı rektor, yakın 75 proţent başaran olabildi iş erlerini bulsunnar. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazako, GRT Haberlär.